Nous allons voir comment installer le logiciel Typing Test TQ. Alors, vous vous trouvez actuellement dans votre espace personnel. Vous avez un dossier qui s'appelle Dactylo, et dans ce dossier Dactylo, vous avez ce dossier-là et ce fichier-là. On va vous demander d'ouvrir le fichier Typing Test TQ. Cliquez 2 fois dessus. Lorsque vous avez cliqué 2 fois dessus, vous avez une nouvelle fenêtre qui apparaît. On vous demande de cliquer sur Setup. Donc vous avez cette fenêtre là qui apparaît. Maintenant, vous ne touchez à rien, vous cliquez simplement sur Continue. Là, il va vous demander par rapport à la licence et vous pouvez cliquer sur Yes. Automatiquement, vous avez, lorsque le logiciel est installé, un message en fait, qui vous dit que le Typing Test TQ est installé avec un grand succès. Et il vous demande si vous voulez déjà ouvrir le programme. Nous, on va cliquer sur non, on ne va pas l'ouvrir maintenant.